along ilitum bangso amei along nangkachetongdun ilitum ning kachethe MAC baideo akehaipi lapen puthot ning kachethe tunai ilitum Tiripi amei pen observer akehai Phangcho Sangho lapen dak Sarupathar VDC chairman akehai Rongpi Sangho lapen rong asar Central Committee ameiphu Teron Sangho lapen dak kaprek kaprek prekjam pen kevang sorkari sorkaman kethe keding sarlar korte ingjir pen chenglok RC media akehai abangphu bangphi atum ingkol pen chenglok pen dak labangso aklam along ilitum aphan bangso aklam along kipi laso abangphu SGB akehai Singnar Sangho lapen a-unit tin pen kevang meiphu chunbang lapen artist akorte ingjir atum. Lasi non PDF pen alamthe ke lahenlo, ilitum song alama alamthe, lasi ilitum labangso ilitum KCS labangso alama labang ke ilitum sining kilir labangso arong asonsi ilitum labangso a-flag ilitum jongpon. Si labangso alamthe abang ke ilitum kadokave ta chinilo, ilitum Karbi akhei, isi akhei pulote ilitum pindeng subo nim rokom pen chenglok dongo angton si choklimsi ilitum isi akhei. Labangso akhei, labangso ajutang, labangso kepaphihu ajutang mokha bang ason kechiparjedun mate ilitum pirthe adang along sitame ilitum Karbi akhei ajutang jubat pen chenglok anim arongkom pindeng sumpot pen chenglok lahai alamthe pirthe adang along kepahuplukji labangso alamthe sining kilir ason ilitum mangponsi labangso sining kilir ke pirthe adang pilongsi labangso sining kilir ke ilitum thekpon. Laso alamthe pensi ilitum jongponlo, ladak ilitum flag labangso angbong along ilitum inglong pho do, inglong pho abang ke ilitum labangso Karbi akhei along abang ke ilitum kur pho do, lasi la kur pho labangso aphansi ilitum jongponlo, hala ladak ilitum chengburup lapen bapthili do. Chengburup lapen bapthili abang ke ilitum Karbi akhei ke aphrang pen jir kedam pen chenglok, ilitum chotiki chotikam pen chenglok, angton isi labangso jir kedam ahut sitame ilitum chengburup ke akenangsotlo, halaso ahut riso ejang pen ilitum jengtoi jengni labangso jir kedam sai ketiki pon, ilitum labangso sai ketiki pen ilitum akhei labangso angsong kepadamji, ilitum kedo kethak pen chenglok. Lahai alamthe pensi ilitum jongdamlo. Bapthili abang ke ilitum lata isi akhei labangso isi a-symbol lo pusi mathalo. Ilitum bapthili abang ke ilitum lata pine ilitum ahutur pen kachepajokji. Ba ilitum la chotiki along pusitame ladak bochet bopi pen chenglok angton isi latum aphan ilitum along pen labangso adim along pen ilitum kepadamji aphan laso ahin pensi ilitum jongponlo. Lasi neli lama alamthe abang ke piding ponpesi pihek pen labangso alamthe,